sê ek weet amper die bas. Dan sê nie maak goed toe jy ore. Ek kan nie. Oh, too bad. Joke moment fail. Well, ain't this exciting? Cause I time. Wat is er in mijn kei met zo'n boing? Kijk hoe boing hij. Oh nee. That's nice. Waar? Excuse me zo. Verskoon my. Oké, daar is hy. Goeie middelweg. Goeie middelweg, what the fuck ever. Oeh. Wat zou even Charlie's Angels op je hoofd stelen? Sal jy vir my kombaas gooi sinds jy hom nie gebruik nie? Nee. If you give me a piece of your hair. Okay, kom haal dit. Kan ik het uitpluk, want ik kan besoek om zo'n hardcore badass shit te doen. Baas. Ja, maar dat is mijn planking. Maar jy gebruik hom nie. Ik zit op hom. Lily fout. Jy gaan hom nie goed afgooi. Jo, dit jo. Oké, wacht. Ek is goed weer. Nee. Die dat ek verprou. Hierson hè. Ah! Prou, Dolja. Kan jy ophou? Ek wil ook. Hier is fun. Jock, jy kan nie middelpaadjie maak nie. This isn't scary omdat het disgusting is, nie omdat het actually scary is. Shoot. Maar is ons nie al te vraai nie. Oh, wag. Wat het fisieke gezicht ek vroeger getrek het, is Sal ek sê. Ja. So sê ek nou vir jou. Ek kan koppies doen. Iemand het te veel wijn gehad. Ja. So bietjie understatement. Sjoe, maar die oogies blink. Let's call it a night, shall we? Ciao. Ciao. Love you. I'll miss you. Keep you updated. I'll even shed a tear for you tonight. Okay.